Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисехь: «إن الله جميل يحب الجمال». Бакъалла АллахӀ хаза ву-кх, хаза долуш долу хӀума дезаш а ву-кх иза, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кху хьадисо гойту вайна кечвалар, хазвалар мегаш хилар, и АллахӀна дезаш хилар, хаза долуш долу духар ахь тӀедохар, исраф доцуш, соввийлар доцуш, кураллар доцуш, хьо кечвалар, тӀедухуш долу духар хаза хилар АллахӀна дезаш ду. Иштта кху хьадисо кхин хӀун пайда ло вайна? АллахӀан цӀе хилар Аль-Джамил, хаза хир йолуш йолу цӀерашах АллахӀан цӀе хилар гучудолу вайна кху хьадисехь, субхьанаху ва таӀала. Иштта АллахӀа يحب الحسن من الأشياء. Кхин хӀун пайда бу кхузахь гучуболуш? АллахӀна хаза долуш долу, дика долуш долу белхаш дезаш хилар гучудолу кху вайна. Дика ахь деш долу, дика олуш долу дош, дика еш йолу Ӏамал. Иштта хьо кечвалар, цӀанвалар АллахӀна дезаш балхах болх бу иза. فهو سبحانه يحب ظهور أثر نعمته على عبده. Иштта АллахӀна дезаш ду-кх ша делла долу ниӀматаш ахь хьайна тӀехь гучудахар. فما بكم من نعمة فمن الله, АллахӀа боху кхечу аятехь. Ша делла долу, шуьгахь долу ниӀмат дан ма дац боху шегара бен. Муьлхха а шуьгахь долуш долу ниӀмат ша делли шегара бен дан ма дац и боху. Цундела и ниӀмат АллахӀа вайна делла долуш долу, вайна тӀехь гучудалар АллахӀна дезаш ду иза. ТӀехула долуш долу сурт а, вай тӀедухуш долу духарца, бедаршца гучудалар, иштта чухула долуш долу сурт а, ахьа шукар дарца, чухула долуш долу хьал муха хир ду стаге, шукар дарца, цу АллахӀа йийр ду аьлла къобал дарца, маттаца шукар дарца, иштта АллахӀна дезаш ду иза хӀума лайо гучудаккхар, и асар, и асар. АллахӀа делла ниӀматан асар шен дегӀа тӀехь а, шен чухула дагца и гучуяккхар. والله أعلم.